In this update, the Finance Minister's laid out how fuel restrictions would work in the unlikely event of reaching Phase 4 of the Government Fuel Response Plan. User bans will only now apply in Phase 4, under which emergency services, healthcare, schools and courts would get priority and uncapped access. Nicola Willis says the general public would have weekly limits, with some flexibility for rural communities and workers having to drive long distances. These would be designed to reduce overall demand and would be set according to targets of how long we were trying to stretch the fuel. Chris Hipkins says the government has the bones of a decent fuel response plan, but not enough teeth. The Labour leader says it relies too much on goodwill and needs safeguards. If you look at what Christopher Luxon's just said, there's absolutely nothing to stop people just going around multiple petrol stations and filling up their cars. A political science lecturer says party affiliation isn't everything in Māori seats as Māori o Meno Kapakingi breaks away. She's cut ties with the Pāti Māori to create Te Tai Tokerau Party and run in the seat of the same name. Te Pāti Māoris wished her well, but has promised to put up another candidate to take her on. Victoria University's Lara Grieve says it's an open race for all 7 seats. They're hyper-local, so local issues are really important, but also sometimes strategy is important. Again, really hard to tell what exactly will happen in the electorates. Confidence the hantavirus outbreak won't turn into another worldwide pandemic. Passengers are being evacuated and returning home, including one New Zealander. Otago University epidemiologist Michael Baker says person-to-person transmission is very unusual for this virus. And when they're investigated, these are often people who are living in the same house or the same bedroom or spending a lot of time together. It's not from casual contact. That's news. In sport, domestic cricket's T20 Super Smash will ride again for a final summer. NZ20 Powerbrokers have pushed back the launch of their planned franchise competition by a full year, aiming for a December 2027 start for the women's competition and a month later for the men. NZ20 Chair Don McKinnon says this summer was going to be too much of a squeeze to launch with a loaded Black Caps calendar. The Warriors have reportedly locked down halfback Tanner Boyd until the end of 2029. And Shane Van Gisbergen believes his 7th NASCAR victory at Watkins Glen may be the best of his storied motorsport career. And that is sport. I'm Raylene Ramsey. Talofa Samoa, waulene yo kasfutialu, awal suialingila waulekio. Eva mai ina se fudu lima iva kolu, amo, Radio Samoa, vevela a. DJ come down and see what Samoa watch him sway about. Mr. See what Tama Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more. Malu might see that. I tell Pitsy might be Sapolo, no fun Uikila, Ura, but I do my Tawiba. Oh, Malu might see that. I tell Pitsy might be Sapolo, no fun Uikila.
Sorry for
wanna get in my world, get lost in it. One time to run, let's walk for a minute. Lewa tulai mai le tātou teimi le wati le nei a fiafi was fulmalaiva minute wa te aine tula eono. Ia fie fai a loto ma le mafau i le nei a fiafi whaatalo whatuai e le whaafonga le tātou tenu. Mālo se fumanuia, mālo le ala usu i whia ngaruenga a mata o le neva yaso. Ia le lofa malanga le leo le tua i le ola ma le malosi ua tātou mau whai ona whaawau pea. Ia tātou ngaruenga whai a maisi o le tautua i te tonu o tātou ainga ala lea. E lo usu le tai au le tausia leo na ia tātou mātua. Ia tua asina sina o le tātou o tenu a maisi ai. Ia o le tapena ino nei whanaua o ngā pi o na masani ai. A tātou tiute ia maporkala me wha ngā solo o le neiva yaso. Le lawa tātou iei le amatango neiva yaso lo naso ngā fuas furma le tasio me. Ile tātou sa valinga pe o ne ele ni tau sanga. Ele wakako ia ile. A maka fo ingako sa vali atuli o ngā tutonu le ne tau sanga. E vi ia ile lofa malanga le leo le atua. Mea manino ma le mea moni to tele niso ilanto ua lea ulia maile ne yaso. Ono ole vala aupa ia le atua inisio tau ainga o tātou iai le neila lo langi. Ia, o le te talo i le atua ia maua pea o tau le loto tele. Wha maa whananga mai le tamau i le langi wha pena o na wha tasimo o tau o tātou iai i neva i teimi whainga tā. Ia, wha peo wha fonga mai nei o tātou ainga o whea ngai ma wha nonuanga. Ia, pe whatu a umatu ia sauninga pe o nei ai ia le wha maa vai atu i wō ma e pe le a inga. Ia, ono o le malanga le maliu maleoti tātou loto te tele. Tātou te talo i le atua i eila na maa whananga mo o tau ia maise i foi. Ia, o nei a inga ma nei whanau pei o na maua. Ia, i le vala aua le atua i le nei foi ia fiafi. Ia, o le finangalo whaito tasi o le atua o ia nei au mai o ia foi nā te toi avese. Ia, pau o le mea ia tātou tutu maulana whaalutanga. Ia, ma tātou tau mawhai e whapena o na tātou pipi i pia i le amo le waka. Ina ia sau le vala au o le atua o tātou sauni. Ia ngā leile atua ma o tau pe a whapeo tau whafonga mai. I le nei fwoi vaengo le nei fwoi a fiafing. Tātou i le whai ungo le neiva i aso le aso na nafi. Ia pi o na whailonga ai e le lalo langi. Ia mai tātou umalava le aso whapitoa motina. Ia po le aso sao tina. Mantua fwoi. E ile aso sao tamaiti loto tamaiti aso sao tina aso sao tama ya aso la nafi sa faidonga ina ile aso sao tina ia ile telo e kalesia telo i lope i se kalesia fo ile pe fatu a faile aso sa asau nei ia ono nisi lava fo i porkalame ale kalesia ia i te usanga te tasi au tele lava fo i o le aso ana nafi ia manatu sa matango fieta penanga naitina Ile aso na nafi ia telefoi nei whaalumanga. Whaaleanganga e maiseo ai tema ia o launga upu whaamanosi ia mai le fionga pa ia le tua e whapena ia ona tātou whaalongolongo whaafonga ia ile aso na nafi ia au whapena ona ia naitina le telo lato porklame ia whaamalola ma whaafitai atu i naitina ia pei ona ia Natu tapenanga ile aso na nafi ia whaatasi ei foi ia maitema malaunga po le alava se mea sa whapenao na te pena ina motina ia anga leile tua mo o tau. Ile matau lava ia kalesia sa matango fie ia po kalame tina e le i whaia foi lele tu whaatasi. Ai sa maua le avanoa e whaia ia aitema pitonu ioi. Pe o nei nisio pitonu nai mangele ia lesi pitonu i o tahu papatoe ia male pitonu la manreua ia pe o nei ia lato te mama ia le sauninga lotu le asona na filona amataina ia fatasi ai maporkalame nei tina le wo longi sole o le makua i mele le ia o talini e no fo matina o nisio tina sa lato fatino ina ni tala a o nā tala o te tai ro ma fau teimi o lotu tamaiti aso ia. Ai ino ua whaatino ina la ele. Lesi lea kulupu le tala i laso ana na whirko ingau. Elia. O ka se mana ia.
manai le whaatinonga o le tala, manai le whaamatalaina o le tala, ia pe ona iai le asoana nafi. Ia manisi lava fo'i o grupu pe ona iai nei whaafifianga whaaleanganga, ia e whaamawalunga i le vi inga o le atua, whaatasi e manai tina sa lautongia, ia e whapenao na whaamalosi le asoana nafi. Ia ole tulanga lana sa yeisa mātou e kālesi le asoana nafi, o mou fo'i le avanua e whaapasi le kikeringa ruenga i listaimi. Ia ai mori mawina ia le aso sapa ia o nei tina, ia manai por kalam o ka se au le leo tina al mātou e kālesi, ke roi whapenga uma fo ia le telo e kālesia. Tasi le si vaenga sa mata ine lau tilo le asoana nafi mātou e kālesia. Faisi lewa ona, o ele lewa. Ona whaasaina ona le mele nei o le ula lole po le ula sukalaki. Eoi, o se matua i o whaafetai te le ilea fuafuanga o whaatino i le se matua i kālesia. Le leto e whaatanga ina ona watu se ula lole po se ula sukalaki. O le mea mongi aia, e o olo i aso whaapenei. Awaila le halu or kako ula lole ma le lau sukalaki mai supermarkiki. O le mea le kupua. Ia e kele e kupea le au whalo loa ma ia ai mai e kākou kele mea o le mamai e o ngifo tamaiti mamai e koi mangifo ka ngaka makukua wae vave aku le aisu kalaki kaka makua ngai lor ka makiki ia whaatasi ai male fiu o naitinae kaere la pisi to tonu o le farsa ma nei e tele la fufuanga le sa mato e kalesia ia o le matua i sa kapu kapu o ngā koe wa ia se mea kau se ula lole po se ula sukalaki. So se mea whai. Loto tamaiti, loto tama, loto tina. O anisi vaenga e whai. O leto e whaatanga ina lai matu. Le mea na le ula lole po le ula sukalaki. Ia, au asola nafi. Ngō vai e mole mele ma ngai o ula. Ula ia, ko vai mele ula le whai. Ele wha pēla. O ka sole manga ngai o ula na wha ula. Ina i tina i le asona nafi. Ia ma tulanga whapenai sa mātou e kālesia. Ia tawalunga e foila mara kufanga kai koru. Ke rope kai koru awhirkinga. Kai koru awhirkinga. Whai kaunga ki ngā mako e kālesia ngā. Ko kiki a koru sifurkinga. Ko whakinga maranga koru awhi. Wawaira ia. I re mai mawhkanga ka māmaku. Ia whawhiewhie nai tina. Nā lava le mea ua maua ia e nei ta māmale tauna whaafia ai nei tina i le asoana nafi ia tawalunga loa la i le alu al tina i e whaile toa na i mare ainga ma whaasangsanga i ta māmale whanau ia ma umai fo i le aso sao tina i le asoana nafi o longa e se senga la o sa moa i eile me mea ka o le aso malolo o nei ao kākou Kanga umanga ai pai le ko ngai usur kai o le fingerwe. E le se kako aso malolo fa mole. Tulanga lana sa yele matou aso sauti nai le aso na nafi. Ya sa ai e foi le to telo ila tu sa sia si mai. Ya ma mata ngo fi ai ma mo lunga le vi ingo le tua. Ya lai por kala me fa nga solo na tina mana tu fa pena foi tu tono la wi kale sia. Ya ma ngaruenga sa ai ma e mai mo ai ma e asia si ai. Ia awala mo foi le whaamana tuina ia o aso ne tina o lesi tina na nafi. Valus fulman tupu tausanga. Tina sa matu e kalis wha talo fatul tina ia sia. Malo ola le malosi tina. E kou sa o me ale lo matua i luma whaila na mori mau. Ako ingai o isi valus fuma tupu tausanga o le mwhainsa vavati. Ioi, ala whaftaina i le asua na filtina sia matu e kālesia. Malo siltina. Ioi, vi ia le atua i le le ola mala malo si o whapena na fōa i tina. Whaftai fo i le whanau o na le vaia le leo le tina. Ia, anai vahengala le nai sia matu ngā ruenga i le asua na nafi. Ia, ele iai se teimi sa whapena o na a fea ai le mātou whaife au se upo le atua le asona nafi. Ioi, porkala me umalava, pingi mai e kinga. Ia, tūlanga le na, o whaafifianga, ia, whaaleanganga, o le upo le atua, mātango fia, matawulunga i fōi la mātou sauninga.
i le aso na nafi. Ia, whamomoe sa whapena fo i laua e kalesia. Ia, ma porkalame whanga solo pe o nei ai le aso sa o nai tina. Ai mo nai tina ua misi le aso na nafi. Ia, ono o ngā luenga, o niso i lātou, iei niso fufuanga. Ngā leile atua mo oe, whaaftaile lofa maranga leo le tua, tua ulia maile tau aso i le aso na nafi. Ia, asa e foi sa tseti na sa whanua noa i le aso na nafi, awe te pole. Whapena ona whaafia o ele atu. Ele ia sisi whaafia ina lo ma fau. Ia, o lo pipi ia ili alii. E whapena ona mau ai lo fia. Seka ko pese, afarano. Ole taliton, mawai ale olai vao. Ole taliton leka mama le alo, mawai ale olai vao. Ole taliton, mawai ale olai vao. Ole taliton leka mama le alo, mawai ale olai vao. He a otonu ile langi, ole a osavali ai, ile olai. Pale ole ola, ile ola e fava. Ve a unu ile langi, ole a osavaria, ile ola e fava. Mateno fuma lo fa ola fa pale ole ola, ile ola e fava. Toi a feel mai, hallelujah. Toi a feel mai, yes, toi a feel mai, hallelujah. Atu male fa maoni tola fio ma Yesu oh ma tawatu ile langi tola fio ma Yesu oh yole atua faiva vega oh yole atua faiva vega e matago fie e faiva vega oh yole atua faiva vega hey he is a miracle working God he is a miracle working God he is a
Sa ili sea o ngā amata e talawhia ngai mo lau whānau witi. Ai maise I taimita ngata o le soifuanga. O le St. Andrew's Christian Preschool e le ai se tutongi. I oe e le ai se tutongi. Mo whānau ma le 2 I le 5 tausanga. Ta tala le asonga fua I le aso whareile. Iwa I le tae au a nga I le tolu I le afiafi. Vili mai loa le St. Andrew's Preschool I le o iwa, 251-535. 251-535. Toa tusi se fulu valu Station Road o Tahuhu. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisi le Omega Cars. Talo falava, o nei le nei mai le MSR training. A fai e te fia o ao ito mai fai kofe, fei loa I matangata fau, ma fau sia lolo totele e a mata I singa luenga fau I se fale kofe, po se fale ainga, des tala nei loa I la mātou Food and Beverage Skills course, lea e a mata I le masina o me. E se fulu 5 vai aso le umi, ma a fai e te anga vaa e le ai se tutongi. Mātou te mālama lama e whainga tali toi fo I a o aonga, a o MSL o se a onga I pēlawa o se a inga, ma o loo iai whai a onga e lango ina o I taimi uma. Wala au mai nei loa, I le o valu se lau, lua wha tolu valu. O lolu manai e a mata I nei. Ua mawhai nei o na whaatau wantu top up le Digicel I lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo I o na lafo aise leni I le MyCash a le Digicel I Samoa, tonga Fiji, mawaruatu I le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo I o na e listalai. Asisiane I le ClickX.com e lafo aisau top up a le Digicel. Pe lafo I fo I sau tupe I le MyCash a le Digicel Samoa, tonga Fiji, mawaruatu. Morisi whaamatalanga vla au le Olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. Mō tā penanga o whaamoe te tele, whaafisot ta I le Lux Tent Rentals. Maua whale ie, nufoa, lau, stage maisi. Viri mai loa sa Taj Singh I le Olua lua 5 tasi o 5 lua tolu. Olua lua 5 tasi o 5 lua tolu. Radio Samoa Tasi 5 tolu Amo Radio Samoa Tasi 5 tolu Lawa tula mai le tātou temi le wanti le nei whaiwanga le whiawhi lua se furuma le 2 minuti o na tāle le tula fitu, tāle tula fitu. Toi whaasalawini o tātou tala me sa mopi o nei whaafonga I le tāo le valu le tāo na lila. Se furuma le 2 le wodi le temi munu mo oipa tāle tula fitu. Whaatalo le tātou por Columbia le nei whaiwanga le whiawhi a whaafawina tānielu lunga le tātou Facebook page. Malo le soifua whaafawina tānielu. Manatu sa manuia fo ile asona nafi ia ma mawtanga ma siutina ya me se foi ona ainga Amelia Mikaele fatalo fatu malo le soifua manuia fatalo fatu ya kia na Mika lungo le tanto YouTube channel malo le soifua manuia fatalo fatu fo ya Joti si lanta le mafuta melenia fiafi soifua manuia Joti alo fatu fa taili fatasi mai le tanto por kalame le ngata fo le fatalo fatu se usu ya le Polo Pauli Yoelu unga pole ma umale tanto por kalame talo fauso fa taili fatasi mai Vauliko yese tu solo malo le soifua manuia fatalo fatu fo ya Vimora au kuso le maumali tanto por clame mai sini au setalia mafuta mai lunga le tanto YouTube channel soifua manuia Vimora alo fatu mo oe mana ainga ya le ngata fo ilea fatalo fatu se uso ya Asiava Antonio tuipea soifua manuia Asiava ya fa mo na manuia fufuanga meisho por clame peo na fanga solo ya mo le fai ungo le nei fo I vai aso pe ona ye tatou I le fai longa ina o le aso sao tina ya mangaku fo ya sa e saunia se mea lofa matua I makaukia lo na manaia ya mo le tina o le whanau wala upungang sisi o kaku fai ungo le vai aso a whiaku se mea lofa kinga a wha mai o le o so kinga
Leva perking au ka mikio leva kuse me alo fa si oro makako ile kala lenga ya ai manatu le sama ko I makau ki se me alo fa se uso ya asiava alo fatu asiava ya fa tel fata simai sina leo lungo le tanto YouTube channel so fo maria sina leo fa tel fata simai ile nei foi vanga la fiafi male tanto por kalame ya pe ona yele tautu al radio Samoa se furima Eva todo amo ole news leo te vai tu le fa saulunga joti asilanta ole tanto moana Pacifica mana tu le wa yesi fa le tonu le tanto moana Pacifica ya ai tatu te talo ye ile tu a fa pe or kulanga le wo il ka komanga Pacifica la e menga la inga fa makomoa e se ko a miulianga ri maku au ya le lei o tulanga na o ile tatu moana Pacifica ya pe one ye ne foi tu sanga panga solo tatu por kalame se tatu se ato wasi report mo tatu lunga wala mo le mana vanga luenga Report mo tanto lunga la wala pe fa pele na wa e mauma le tanto por kalame lunga la wala ile nei afiafi wo tu taula le telo fe am ngalwenga sanga fe ngai mo oil le yaso malulu failo mai faisi pisi le titi lunga o tanto motorway so se motorways lava foi pe ona e anga e nei afiafi lo titi le tule mu fa solo akor no winga ya faisi na poloka le titi mo tanto le nei afiafi amatango fe am ngalwenga tanto ya ai o le pisi masani lunga la wala afatu mo tatou le nei afiafi mai a manrewa ilo wanga I mai le maleva lele ya I mangele te lolo sau ya matou nei manukau fa penalo wanga ia tu I manrewa o le vao takanini mapapa kura lo failo mai ia tasile na vaenga pi ona yele pi si man poloka ile nei foi vaenga o le afiafi aframi lunga I one hanga ya pe fa penete anga ia tu ngao na mingoi ai pisi fiololo pongo le nei foi vaenga le afiafi ya le ngata foi lea ole tilo atu pa e nga ya tu le vanga leo pakuranga lo te vai tu ile fe me ona foi fe lo pisio le wala lo nga ya tu nai pakuranga ya fa nga solo tu ile na fa I tu ole off ram Mount Wellington ya pa fa petanga ya tu Silver Park ya le ngata foi le GI ma Ben Rose vanga le na makoi pisi ile nei foi ya fia manisi vanga pe ona fa ilo mai ele tanto reporti mo le awala ole nei fo ia fiafilona winga fai le mulo sa vai lu sa fa tapula ina ya le ngata fo ile o fa ngaina lau telefoni pe fa pe tanga I lunga awala ya a video kwasi vaanga ngale awaki ngo ia io alua o se e taunu le fale ya ona tali lola o la blinga o temi ngake lunga awala fa mangifil karinga lau telefoni ya ole tulanga na report mo tato lunga wala ile nei fo vanga ole a fiafi tanto tula fono fa auro ya wa fo e te tausisi lo sao ile ya faina tato lunga ole awala o ile a fiotele imuat o tele ya faina ile a se me o te fefe ian e fa amata umai awa o no ule o te saungale muai o sopo ile lolo tole vai tele ilo fiai sa o ile a fiotele imuai tele ya faina ile a se
sani wa abea oe mamita mitanga ilo uananga ya Samoana e pele oe ia sea male manawa na ya whana wau sai pipie o te te umaru o ilo ufasu o whea lava o te aluai e tu pea lava mava ai e mana tua pea lava o ilo ulo toki se tau mawhainga vai vai o te popo e po i me i sala sa utu masa urangana ai o te paa moe moe o oe le matua paitama o te mimita lava sai ilo ingoa o te tau ave oe o waolo upa asino manga si o one one pae pae malohu vai e pei ole aisa ae wha Paulo ele maunga ole atua Afio lau afio nga ile sao male anga sa sofa susu ale ma uku aloba apusu anga mau soli ina maliu mayele pale pitu la peta la inga tatau fainga fa ape ale pale upolo sale muli anga ele ngalo lava ile anga o au na ale tua kale bele fi matau sunu o lo ngalu ile la mosa Leilua mama tau aina e kale sia mamona le apana male so pitu ia pia pia o te mimita lava sai ilo ingoa o te tau ave oe o waolo upa asino manga si o one one pae pae malohu vai e pei ole aisa ae wha Paulo ele maunga ole atua sai pipi o ualofana mo o ele mana mea sama pana wiso o sei tu o le langyo e lango na ina o lau tau tu o la balena itale ni maso o se matata ia fa amanu ia le atu o to mamana o te mimita lava sai pipilo imoa te tau ave oe o waolo upa asino manga si o one one pae pae malohu vai e pei ole aisa ae wha Paulo ele maunga ole atua o te mimita lava sai ilo ingoa te tau ave oe o waolo upa asino manga si o one one pae pae malohu vai e pei ole aisa ae wha Paulo ele maunga ole atua ae wha Paulo ele maunga ole atua Vivinga na le fioanga sai pipi mo tu tele i sana fai.
Ia, mai le sunga ia sive vai ngā walesi, manisi no whatunga mō tātou, ile nei fwoi vanga le fiafi. Whatalo whatu mata awha lu lau misi mā lole soifua manuia. Whawataile whatasi mai le tātou porkalame le nei a fiafi Amelia Mikaele, ia alo whatu whawataile whatasi mai ile tātou porkalame pe o nei iai, le nei fwoi a fiafi olona aso ngā fua. Lea ua toe 5 minute na tā leo le itu lai fitu tān fitu, ia o le toe whaasalawino a tātou tala mai Samoa, ia mo le whaafonga mai a le tātou tinu i le nei a fiafi. I la tau nao whiangai ba ngaruenga o le nei a fiafi po mātou le sifi po mānou le ngā lue. Sau ia e show, i le siva gogo, o le mau i lava lena, o le au talavou. Fai mai lava lato e mana o i le show, saulo ala ia, e matu ai so-so. Siva, siva mai, siva i le manaia, alo ia o fai va o mali e mai le musica. Si au tino e va vai, e se le mata inga, i au tango no mea, ua leo le lea. Au ele au laiti, so mai ai le tuisi. Milo lo tino masi ova e pe e sisi. Alui lalo e alui luga e alui lalo pe se matavili. Feliu liu ai solo, pe se alu o le maligi. Siva mai, siva i le manaia. Alo ia o fai va o mali e mai le musica. Si o tino e va vai, e se le mata inna. I au tano no mea, ua leo le lea. Se lo fomi, pe si vale uosi. E la ala a fa sipa solo pe e fai ma oli. Fusi ma o la o paga e fa a fesaga i fogi. Oia ole au kuoli, wa pe oni temoni. Se mai loa, i lau si va Samoa. Oli fa atau salamaya mai sau noa. I lau taga no mea lo sei fai malawi toa. Lau mata ata ua toa. Siva mai, siva i le manaia. Alo ia o fai va o mali e mai le musica. Si au tino e va vai, e se le mata inna. I au tango no mea, ua le ole le. Whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O te whaatalofu ilo tātu o tunu i le nei vai o sa fau, usi mai le whaafonga i le tautua masani tala mai Samoa. I le sawa ai o le whaonga ina le lalolangi o whasota inga teknolosi. O Samoa i le nei vai aso o whaanga solo ai se awa onga. O lo fetu fa iai au wala e tau la i le saunga le mu. O le whaonga ina o ia whesota inga o lo whaonga ai lunga o le interneti. O le mtanga aluenga leo leo fale pui ma le toe fuata ina. O tau la mua le tu whaata si o lea o onga lo a waisui o tunu o le Pasifika. Ai lango iai le ua unanga wha leo le malo Australia, le Australian Federal Police. O to tele tangata ua whengai maa fianga no le whaonga ina o whesota inga teknolosi. Ma o le tāua leo le whaatala noa au wala.
e tausi ai le saunga le mua le whaongaina, o ia feso ta inga tele vavave whaona po nei. O le fionga le pāle mia na saunua e te tala lea whaata singa, i le afiafio le sosa, le ua so tau a waima le mtanga ruenga o leo, whare pui ma le toe fuata ina ma le kāle sia ho sana, i lo tātou o tino. O lau wha malo si au, a o alo i le tau mawhainga o le tātou vai aso le nei. Le o fionga sui kom sina, le ma malu lau fisa o leo, sa nga ia e la i o ai o tai. Tautua nā le malu o Samoa. Tautua nā le malu o le Pasifika. Aisea, le o tātou vai le teimile nei, ua matau tia le mea o tātou vai e. Fuala au whasaina, ua whaui mai nei e tangata nei la tau te ngaosi ina le fuala au whasaina i le lalolangi atoa. Aua mai nei le Pasifika e whaui atu ai o na ui atu le New Zealand ma Australia. Le fai wa tātou wa fiai, cocaine, aisa, marijuana, mea umalava o le wa tātou wa fiai. Tanga luenga leo, o loutou tiute, ma lautou mtawhai oi, o le malu o le tunu. Ma nai nā le whātua tuanga, ia ma le atoanga o le tarito nunga le tātou malo, e la lafo atu, a wā lautou ngā luenga whai. Paftai wa tātou mafuta re nei fiafi, tātou uso, ma tunu umo le Pasifika wo mai, ia se tātou nuti mea whātasi a wā le wha moe, o le tau mawhai o le ngā luenga, e leo toi le titi lautou vai, whao ngā me tangata wa maulu, whao. Whao ngā e tangata le wa te tea drone, whao. Whao ngā e tangata mea umalava e moli mai ai, mea le anga mo tātou. Mea le anga mo le Pasifika, mea le anga mo Samoa, Futsuvalu, Amerika, Samoa, Niue, Australia, New Zealand, matunu le tātou te mafuta. O le talitonunga. O le tātou tutu whātasi, ma le tātou whio e ai whātasi, ma le tātou ngālu lue whātasi. O le ale pine ina tātou maua, te Pasifika, file mu, male manuia. Ai mai se lo na saunga le mu i puinga mo tātou umalava. Le fionga i le pāle mia le sunga la audia le mali atoa le ua teo pola te wafosi i se vaenga le na saunduanga le tatala ai le vai yaso o awa onga ma whataranduanga i le tāua le saunga le mu o le whaonga ina o fisota inga teknolosi e peo na whaingo ina o le Cyber Safety Pasifika. Wa vea nei lea uaunanga le kompania ngafa ma whainga whaapisi nisi tau tupe le Federal Pacific ma lango au le pulenga le kapia le atunu umo le isi lua tausanga i le tau e 3 miliona tala. O se fesoa soani malosi le ua maua le kapi Samoa, mai se pisi nisi te tonu le atunu le ua wha moe le ngata e ati na e aile le kapi o na vaenga ese. Ai wao fia i fo i mata penanga le tatu au le kapi le manu Samoa mo le ipo le rolangi le tausanga fau lua o lua fitu. O le fiafia des Ferreira na te nei, na whaalawi loa i se sauninga le whalitari malo le tau Messina Island Resort, le langolango le Federal Pacific ma whaailoa aloa i ai, le amataino le tamu sanga le kapia uni whaitu malo i Samoa, le NPC. E le ngata e 3 miliona le tau atoa le langolango, ai wao fia i matawa le fau o piki apu e lua ma se van like titi, e fesoa swani ngā ruenga whatino le ati na o le tā longa le kapi. Walolomi tōni ngā tā alo le manu Samoa ma le manu Sina, whapea isi au le kapi whawao maloa le atunu u le ingoa le Fed Back, e whaalawi do ai le ingoa lea company so se tā longa, e tausini o ai lo tātou tino. O leo watuli nei le whaasalanga solo atoa i le whale pui, o le tama i a pōkati tuu po pōkati whaatau i, ina ua au mai le whaai unga se laulau o whaatonu i le asa freile ua mawae, o wha mao nia mōri anga e lua o le whasio tangata wha moe moina, lea na te te iai pōkati, au sue ina mōni mau le lua vai aso o tuanai. O le whaasalanga solo atoa e pei o nā ia ia le tūna whono, se furu tausanga e tūri o nā ngā waa leo le ua whaasalaina, e tālo sanga mo se awanoa e māngaloa ia ia inga o le palola. Pei tai o le asu ina le whaam sinonga,
le talo sanga lo ia leo mo se lua se fulu te usanga e tuli. O le whaasalanga solo atoa o le ua molia, o na ngawaa lea i le palola. Mo wata pena i neilo ia leo whaaperelo ia na tūlai mo le ua nofusala, mo ni forasanga o le whaia se whaai unga al whaamsinonga, pe talia lea talo sanga leo. O po kati tu e pe on sina fiana molia, ona o le maliu le leo sa tini o peni a mina perite, ma le tama o la faele Iosefo no fualii, ia se temo le tausanga e lua aferu o faa. O se soli tu la fono na fao ngā i le ua molia, le a upenga o se la au malosi. E lima mtanga alwenga le malo e lua faa laptonga tu maoti Samoa. O le a ngā lulu e fua i sui o le au ngā lulu e fua e leini te tongi mai le tunu Australia. I le porkalame fisoa soani lea malo. Mo wafaa iloa i le ofisio le malo Australia i pia. O le teimi mua le neitaru mai le faa mai o le COVID-19. Wa awina mai eise urua i au malanga to tele. O tangata ngā lulu e fua po volunteers. E tu fātu o lātu to mai a wa oina. Inisio au nanga tu maonti. Mamatanga luenga lo tātu malo. O le mtanga luenga o le soifua malo loina. Matanga luenga o ala manuia pisi nisi maleipa, matanga luenga o ngā luenga te tere le malo. O le ofisa o tausi māwaenga ma le ofisa le loia siri le malo. O i tu tino i o le malo le a ngā lulu e ai nisi o le sefuru ma le tasi. O li matama itai o tangata nu Australia. E iei anga waa matomai a o uina. Ai o le wha laptonga o tina whai pisi nisi, wha pēr le sosaiete wa ia le saunga le mua meola, i lo tātu o tunu o le a ngā ruruai nisi i le vaenga tū maoti. O tala amatai o le nei vai o sa fau, saifu. Pui lo a inga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tū i ar fulu, a whai ngono li mau tau sanga pe o vātu, pe maua o e singa se tū mau, mai tanga, po a maua foiso o alo i singa se tau mānawa. E ma whai o na whai a fua lo tū i ar fulu, tanga ia nei le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz e vave tō whaingo fie. Mō whapesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono wha valu. O valu se lau, tolu ono wha valu. E siri le poipuia na i lola tonga fitia. Whai nei lola utu iar fulu. O le nau whaina whaafonga le tātua tinu whaapoponga le tue whaasalawino o tātua tala mai Samoa sau nia mawhanga ni ato le tue whautanga vaia tipi au tanga vaia. Sona whaapoponga a mata o le nei fui vaiaso pe o ne ia tātua tala o melo tupu e lau whanua le tātua tinu o Samoa. Tāla walu le aso a tāo pe a tātua tau puli le lofa o le tua taita e tuelo tō soi fua le ngata fo lolo mātua wala la atu e maua isi sona whaapoponga tātua tala mai Samoa pe o ne iai. Ia, ma vaenga le nā pio na whaafonga me ili tātua tinu i le nei fo i vaenga le a fiafi. Ia, ma le i unga na le whaama sinonga se tasio tamale sa whaao ia le oti ia le ngata i le sa a whaina mua molo no soi fua. Ia, ai, so atua ia ma le sa a vea ma malu le malo ia le wasauli unga le whaama sinonga solo atua i le whale pui pui. Ia, kaulawa fo ina ina ia o inga mo ila tau e whao o le oti ia ma whaamuta ia le soifuo niso te ngata ia nei vaenga pi ona whaafonga ele tātou tinu ele ilewa tele atu o le ungalana o whaamasinonga solo ato i le whalepui pui tali ai seisi teimi ia ona o le talu sanga a le sa a vea o po o le o lo tulai mo ia ia ile tuli ai o le luas fulu te usanga o nga waa lea ia mole polola ia ta ilo iai o lele mo mesitali ia o le vaenga le nape o ne iai. Ai o tatu tala na la te mo sesio no whapaponga ile tau le valu ile asoa tai au. Se e me se vainga le tala o le tatu tau ila mtango neva yaso pe o na ripoti o mailo fisa vai tau i kilani whanga solo iai a fuafuanga o le nei fo i vai yaso. Se forma le fanti kirilo no malu mo tātou ilia so whamawina
Faila wa foi ya sina malulu o le nei aso. Le ngata foi le ato ulu ne timunga inisio vaenga o le tātou tutu pitai. Sa matele la wa foi na langi li lei le tala le tau mo tātou le aso. Tulanga foi nao la ele malulu mo tātou le aso ata au plasi masumar fati kiri. Ya, la fa pena foi na langi lei le tulanga le tau la fa pena na afia. Ya, le teimi o le tau nai puaoa. Ya, fa nga solo atu se teimi o le wau inisio pito nuuru. Ya pe ona report ya mai le nei fo vanga le fiafi sa ni sa fenga malanga mo le tantu tunu o Samoa luas fruma le valu tikeri lona vivela fatu nga ina luas fruma le lima lona mawalalo timu nisho vaenga pitai ya le amatele la fo ina la fie nisho vaenga le tantu tunu ya le foi fa lo mai ya matele la fo ile plasio timunga ile telo temi mo le tantu tunu o Samoa ile vayaso na se mavaya tunei Ia ona sona la langi lei au lona vevela le na luas fulu malavalu tikiri ia pe ona whamawina ile nei fuwanga le fiafi. Whanga solo mai sawainga le tātou ngata I whalo le atunu le ngata whailo le kalena le whainga whaiva au kilani awha tonu le tu le lima. Ile tae ona le ilana sua mai ile ngata I whalo au kilani mau mali atu sfulima minute tae leono le fefio le so. O le ngata I whale o ne hanga. Whaamawina I le lus fulima minute te le valu di tae au le asua mai ai. Mau mali atu ile afa le valu le fiafia nanei. Whanga soro mai tātou I manu kau hensi por whai tūle o mātou le whai lo mai. Valu minute te as fruma le lua I le wauli pēr ngati whale. Ia, sua tutu I le lus fulu minute ta le tasi le vaveo nanei. Ia male no whanga o wha se ngā muri wai pīti le whamawina sfuru 5 minute te as fruma le lua I le wauli. Sua le ngati whale mau mali atu le lus fulu 5 minute ta le tasi I le vaveo nanei. Pailo mai langi leile tulanga o le kalena o le whainga whaiva I le so tae au whanga sono tu la solua se ia pa ia le solua le vai aso asau. Talo na o le tau marangati whalo le tātou tenu kalena o le whainga whaiva, report te malo ofisa wa ai tau i o kilani. E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. E a sipa le lamanga, ai whano ai malolo, ia pefa pea foi. E a sipa le lama, ai ngase ai malolo. E whapea le tala sa alu le lama le teine o sina sengi, le alo tuia ana whaapili pili, ma sina laua. I ngā tai o whale lima, o I sa whai ai le lama le nei. Whai mai e ese fi ngota na wha ngota I ai teine peitai. Ina ua maalo le sulu o lana lama, na vea lea ma mea na tōsina ma I ai lei a lele, po o malolo. Na whele lei ma I loa, ma ngase pe whano uma I tutonu o le wha. O I lana mawai le upulu nei, e a sipa le lama. O lona winga, e ese fi ngota na mana o le teine e sulu mai, ai tei ua tōsina se mai ai ma lolo, ma mamate ai umai tu tonu o le vaa o le teine le ne o sina seng. O upu e winga I se mea se na whaia e le isi tangata, ai tei ua a fia I fua isi tangata. Ua manatu ali I ua le manuia le mea ua tula I mai. Ua puapuanga tia lo tanto a inga I le sala taluai le pulea o lo atali. Ua taunu wai le upu e a sipa le lamanga e ngase ai malolo. E a lo atali I le angasala a ua takwalea umai matinga ina I lo tanto a inga. Ia manuia lau fasonga Samoa I le ne yaso. Ta lofa lava, o le si ufafonga le ne o Samoa, le Radio Samoa.
pui pui lo ainga i le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tu i fulu. A whai wono li mau tau sanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tu mau. Mai tanga. Po maua fo iso walo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai a fua lo tu i fulu. Tanga iane i le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz. E vave to e whai ngō fie. Mō whapesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le puipuia na i loa le tonga fitia. Whai nei loa lau tuiar fulu. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umia iso fale motu le lumanai. A whai fo i iso fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu i fale. Ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu e whaata wai se isi o fale. Le por kalame o le malu i fale. Ia fiafi o soruru wa yaso taitasi se fulu e te aile whaa. Mō tā penanga o whaamoemoe te tele, whaafisa ta ai le Lux Tent Rentals. Maua whale ie, gnufoa, lau, stage maisi. Viri mai loa sa Taj Singh i le olua lua, limatasi o limaiva lua tolu. Olua lua, limatasi o limaiva lua tolu. Avia maua so sad. Omega ka. Ia maloi moa. Omega ka. Sabale tau mo fie. Omega ka. Fili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne. Omega ka. Umalole keisile Omega ka. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Talo falava o le siufonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Tāua le whai o le tui o le fulu. Tea whapea whafonga mai le tātua tulu. Mai se o ele nai tele ne e mawhatia i le fulu i le tau malulu. Ia o le tulanga foili le pe o na whai mai le mau niso i lātou e kusape whai le tui e fulu lava. Ia sao e tele i lātou pe o na whai atu i le fulu e umangi lava e fulu. Ia a olo na tāua la o le whai o le tui o le fulu e whai titi a ilo tinga ina le fulu. Ia, pe o tūlangana, pe o leo te whaalongolongo atua i a tātou whaasinsilanga o le nei a fiafi. Ia, o lo la patai mai ai, ia le matanga luenga o soifua maloloina. Ina ia whailo tui o le fulu, ia pe o nei ai, ia le tātou a ngai atu le tau malulu o le nei fo i tausanga. Lua mai aso talo waisa wha taunu ina ile tui o le fulu le mātou luenga. Ia, o i lātou umala sa maua wanoe whaile tui. E kokongi le mea? Ioi. Ia ai sa whapenaona tutongi ina le ngaruenga. Ia o e ala i lule fia tui o le ale whai e lau tui. Mai le i whamano sia foila. I le mātou ngaruenga le tangata e whai le tui ma le tangata le whai le tui. Ia ai tā ua le whai o le tui o le fulu. O ngō tu a inga ngaruenga i mātou. O le keimilingi o le makua i marurua. Ia, o tele foi o teimi te oso atu tutunu le tāwale vane le whaafonga le atunu. Ia, o makua aisa whaasoro a koa. Tūlanga la le nae tele ina whai eitu i pui o le furu i a mātou ia ngaruenga. Ia, wae le se tā lai aluai kongi umar ngaruenga. Ai mo oe o nā te whaafonga mai e tele ina e a whai na le furu. Tā ua le whai o lautu i le furu. Ia, po alawa nisi vaenga e sau. Wa kele le maukui wa kaku whaalongolongo i ai. Ia o le kui o le koviki pe koru e pe whakui. Sau e mare tui o le misela, sau e mare tui o le fulu. E tā ua tere le pui o tātou. Tā ua tere le pui o tātou.
ia mai le ngase o le fulu war ke mingi o la la ko kele kanga ka o le fo mai o ngol fulu ia ke wak malo fulu saule la ma le la fulu ia kami ang ele si malonga fulu ia wakau fulu o le falmai ai tawala ia le fai o lo tui pui o le fulu e so swani mo tato los mal fa minute o jalfitu show you
Leo tulai male tātou taimi luas frumareiva minuto na tā leo le valu. Ia, ma ua tanu me foli tātou por kalame I le taimi whaapitoa mo aso whanau ma aso soifua. Ia whapio le solo aso whanau ne vala maile e tau le tātou leina na ua tānatu tolu fitu. Tansilima Iva tolu fitu Tansilima Iva tolu whase me fo ilunga le tātou Facebook page mo le tātou YouTube channel. Ia pe whanga male tātou emaili on air at radiosamoa.co.nz te maua le ili whamurianga o le aso whanau mo le aso soifua. Whatalo whantu le lua ia li I Luisa malo le soifua manuia whaaptele whaatasi mai le nei a fiafi. Ia male tātou por kalame aso whanau mo tātou le nei fo I aso suma le taso me lua o luono. Lalai o le tātou aso whanau le watanu mai lunga le tātou YouTube channel mai Lautafi Vilifiti. Happy birthday to Ave Vilifiti from your one and only Levi Turins Jeremiah, Eseta and Naomi. Your parents Lautafi Soli and only siblings to Pesina. From Mangele, manuia tele, lo aso whanau po lo aso soifua ile so. Tanto leina wa tatala mo oi tolu fitu Tansilima Iva tolu birthday greeting to Tiama Solomona in West Hapa. Happy 75 years to our dearest mother and Nana. May you have a beautiful day. Alofa tele ya te oe tinapele. Thank you for being a wonderful example of a Christ-like mother and Nana to her 19 grandchildren. We're so lucky to have you in our lives. Love Helen and Paya, grandkids Vaake, Helena Johnson Teali, and Elder Shom serving his mission in Sydney, Australia. Manuia tele lo aso soifua, ili nei fuivanga la fiafi Tiama Solomona in West Hapa. Manuia tele lo aso whanau ili nei fu ia fiafi. Tanto laina na te tala mo oe le nei fo I vaenga le fiafi tolu fitu Tansilima Iva tolu. Lalai olai se tātou whamurianga leo tanu mai e tau le nei fōwanga la fiafi. Whamurianga la valena mai e tiama mo tiama Solomona. Manuia lo waso whanau to our beautiful mother and grandmother Tiama Solomona. We are so grateful to our Heavenly Father for blessing us with a loving and beautiful, intelligent, hard-working talent and spiritual maturity in our family. Thank you for everything that you do for our family and extended family. We love you very much. Love from Tina, Adam, Lamoni, Tamia, and Jay, and Prishal, Tennyson in Epsom. In Auckland, manuia tele lo waso whanau, lo waso soifua, ile nei fo I vanga ole a fiafi. Lelei se ko sia ke kupe ai se tātou whamurianga la so whanau mla so soifua I lisi tūlea ia ona tātou ua I lole tā se tātou pese whamanuia toia so whanau ma so soifua mo I lato umalava ia wauria mai le nei a fiafio tō so whanau ia mai le anga le lei o le tātou atua ua mawhai ai ia ona ulia mai o tō so whanau ma so soifua ile nei fuwanga ole a fiafi. Lelei e sisi tātou aso whanau le si tū lea sau oe le ai ia. Ele lei paula nana e tātou whamurianga la so whanau leo tanu me e tau le lofa maranga lei o le tua.
Mo ila to malava le wa ulia mai le so te waso fanau maso soifua talo le tua ia fa popo antu ni sia so se tele mo oto ia awa maftanga mainga manai fanau. Mo tele o te waso fanau o le nei fuvanga le fiafi mai le pulenga ma au fengaluenga radio Samos Flima i vetolo amo. Mo tele o te waso soifua maso fanau le so. Mai lo tina ya ita sole fa logo taliga tailo waita lautoina olana pupula wa peo se afi wa oso ailo alo utagi o tailo wa ole usitai Saluatau si ia te au le tama ilu amanatu ai paga da ovalo le usitai se malie olu amatua wale agasia utautua setalofa toe au mai selua lofa
E ala na o nai wha fianga le na mo tātou le ne fuwanga le fiafima le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ia, ma le tawalunga inawa tātou whamurianga le aso whanau me le aso soifua. Ia, pe ona iai le nei fo ia fiafia lona aso ngā fua. Ai whamoni atu aso soifua o tātou uma waulia le nei aso. Ia, moe watoa le lima se furu ma le valuanga i le lima se furu ma le iwa tausanga o le lanto soifua. Wana o se whamanatu bo ele teime lafu atuai ia lau home test kick ia po o lau pango screening ia wale saunga le mua lo soifua ma lo loina e sili le puipuia nai lo le tonga fitia nai vaanga le na ia le amai le tanto por klame na ia whailo ma whailo atu mo o tau ele nei fo ia fiafi a se sili atu inga mala ma lo soifua manguia nga kele lo fo ia mea lo fo le sauti nga kuwa inga e saua Vai ko inga meangi ia malo fa tele va mai va mo na sa manuia ia por kalame ole aso tina ile aso nafi ia manisho tanto por kalame pe one ele tu Radio Samoa se furlima iva todo amo ele nei fo ia fiafi lelei e ni tātou whaasilsilanga leo tanu mai tau le nei fuwanga la fiafia o na whaanga solo e fuileo nei tātou musika ia se ia pa ia le tūla eiva lelei o nei whaasilsilanga leo tanu mai tau le nei fiafi mo le whaafonga mai le tātou tinu ia mai se lava fo ila tū sa mai tātou whaasilsilanga awane ngalo saulo mingo le tusio le songa whaatasi ai ma le lolo mingo le vau filfili e mawai whaalupenga o Samoa i sifo tutuila mamanua o nisio tala tu o Samoa nga upo le matang whaioi le matai le whaingo le whaalewlawe pei o le whaapoiponga maliu o le susingo ainga whesila whaingo polo si i whaaloalo whaalangingo le kalesia malitele o le ngangana whaanolonga Fitus furu talalo na tau na lo ofisa lava Radio Samoa i le tolu pa tolu ono Hope Avenue manukau e te mawai mo nisi whamatalanga wala au li lua no lua tasilima i vatolu, lua no lua tasilima i vatolu pe tanga iane i le shop Radio Samoa .co.nz te whaima iesau oka o le nei whaivanga o le afiafi. I le whaaloalo tele ma le awa e te tawai, suli uma o tuia sau sio vaiata Samuela. I le whaaloalo tele ma le awa e te tawai e talo sanga tuai le mamalu o le ainga poto poto. O suli uma o tuia sau sio vaiata Samuela, maona tau ainga uma i tutonu a au kilani. O le a whaia se tātou whiloa inga mua whale ainga, i le aso sfurma le luo meru o luono, i manu kau mo le tala noina. O le tātou wha moi a yuni luo o luono i vaisala. Wha mole wha sota maile numero o lua tasi wha fitu, iva tasi o. O lua tasi wha fitu, iva tasi o mole tuatusi manisi wha matalanga. Wha whetai tele sa inia le nei wha saralaunga fui mono Luisa Paraha se fuiva tu ia sau Max Malama ma whau muina leiloa o loo sa inia le tātou wha sila silanga lena. A fio anga pua savai. Ano foia fale mua fale va ai ma fale seu. O tia mawalulunga o na whaapea leo opu. Se walilingo le fongatia ua pau le tua vao ma le fua malu. Ua tangata loa le vao filifili ma le asa ngata. Ono matou whaatu lau lea sa mo iau pa ia sau ngata. O le a leo o yeiso matou leo tulou. Tulou na lava. Ai whaasino tonu le nei whaasila silanga i suli uma. O alo matama whanau le afio anga pua i savai. O lo alala ma papa au i au kilani nei. Ma so o se tasi e fia tongi sana maa. A walawa le wha mo le to e fausi ino le malu tampai. E whaka sai tu tonu le tātu nuu. O le a whaia le whailua inga i le Otara Art Center. A so todu sifulo meilu o luono. I le tau le tasi le woli se ia pa ili tu le lima. E mana o mialo awai mai tātu swala o pule. Ma wha so ai. Lima se fulu tāna le restala. Mana tua mai sau la fonga wale tau amataina o le nei wha moe i le awa ma le wha no le tele wha moe le a auli atu le nāso tu poina tātou whelo i eile lofo le tātou matai
whaafetai se nia le whailo tusi ma le laulau o le maafutanga o ala maalo matama whanau a popua o loo se nia le tātou wha sila silanga lena. Alo matama whanau o moataa au kilani New Zealand o le ataoto ia whai o tailo lonto upa ia mau sa Samoa. O le nei wha sila silanga e wha sino tonu le maafutanga o alo matama whanau o moataa i au kilani New Zealand nei. Talo ai o loo yeise mata upu tāua e fia maua yeiso finangalo. Ua talo atu ailo o tau mamalu e fia maua se tātou whiloa inga whaamole ile no fuanga masani PIPC papa toe toe valu sifulu anga ile valu sifulu malelua Maili rau i papa toe toe le aso sifulu malono me aso toa na ile itu le sifulu malelua ile wauli tala soifua ile lofo le tua lo tau soifua ile naso tau tele lo awai mai whaaftaitele lau le maafutanga alo matama whanau mota ai au kilani New Zealand o loo sainia le tātou wha silanga lena ile nei fuivanga o la fiafi. Ya, na paula nai o le tātou wha silanga lewa tenu mai e tau le nei a fiafi ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ya malitato por kalame ole nei fo ia fiafio na song fu nei fa silanga lena ya wale fa fonga mai le tato tenu mai se la fo nei maftanga o la tu sa fa pena na fa o mai o tu fa silanga ya wala va fu fonga mai se ya o por kalame fa nga solo pe ona masani ai ya le tato tenu inei ya tenu wai ka ku ke moku mai lava marikaula a ya a susu e ale fa malama ya ma tilo matanga ai ile mana omia pe ona yele tātou tinu mai se la foi ona ainga ya mana ya no mana ya la fanga yo fa penano fa to ai mai ni mana onga mo vaenga fa le leia ya wana foi la fianga na ya tātou fa silanga lena e ni vanga te fia mala matili ai mala au le lua ta silima i vatolu lua ta silima i vatolu iva minute tali tula e valu. Te ono sa i pea ma le loto tau mawhai e ui na tinga le nei mea ua e whai te ono sa i pea ma le loto tau mawhai e tina le te o tala a tangata ai le mawhai talulo ua lofa na o le te si la fia mea uma aluvia oe a soleanga o se uma lo le tau tai o le vasa a tonu lava e toi ai sei si fainga Tina le te o tala a
te si la fia me uma Aluia oi oe a soleanga o se uma lole tau tai o le vasa a tonu lava e toi ai sei si fainga Tele awala le fili Wana lepe tia Lo ualo fafa amaoni Malelato tau mafai Etinga le tele Tala atanga Ale mafai Talulo ualo Naule atu Anal te si la fia mea uma Aluia oe a soleanga O se uma love tau tai ale vasa A tonu lava e toi ai sei si fainga La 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 Si fonga matongo fiele na la pesa le tia maa ya le sunga ya nuali tia fa lalo ya manayo nalo male toe fa window le tanto pesa le na asolenga Joti silanta alo fatu lungo le tanto YouTube channel fa tel fata si mai jot alo fatu mo Jacopo Eti ma lo sui fu mruia se Selina Siosi alo fatu fa tel fata si mai ile nei fuvanga le afiafi walongo maya wole ale ise tanto por kalame o le vau filifili tutu le upenga ile loloto ile ponei ia ono lo fa pena ona fai malanga le sunga il fa fengainga ia inisio fa lave pe ona malanga tuai mo au sitalia ile sona nafi ia ole mela le ole ale fa tenu ina ile tanto por kalame ole tutu le upenga ile loloto ile nei fiafi ia se ia ulia le asonga fua ole vaiaso asau ia ole fa silanga le na mo tatou ia wala foi ia le fa fonga mai ole tatou tinu pe ona masani ile tatou por kalame le tao le valu ia fiafi te tasi ole tutu le upenga ile loloto ia a fiafi le sole ale ai tatou por kalame le na ia mo le fa fonga mai ole tatou tinu pe ona ile tautua Pasta poni fono ti ia ona lo malanga mo Australia nisio fa la vlambi fa la inga tolo minuto na tano le tula embalu La ulupe walele wa malaga atuilu ese epe yo se vai
se avena beata polo polo le bafata Io tatina peonia fieta te poa fae aina si o tatua te ro Wale tu ono ina ne ala fole tu pua tupu Ai soi ai te fai fai upo Ai apo ane si o tatua ro Mana tua fai le tava e mama e si o na po So fua ole sami sei lo vai anima no si ole matani o te nautole a sei tu ole petine mama se avena peata polo polo lima fata Samoa e mana tua o nai leo leo alai doa I le kui kuina o tau waranga whana Ai ao atu susuena aua e o soilo wita Ai ngaloia o elei o fipe a polo Te whanga mātango whia lau whai pesa le penina o tia whau manisi nau whantunga mō tātou Amelia Mikaele Mātalo whātu ia why not I se pesa mun mana o mana o mia le nei a fia a kūlei mai ka ko eva i fula matango le nei vai aso nei musika ina ua manolo me le tātou por kalame le tutu le upenga i le loto mo le nei a fiafi tiresa ene malo le seifu manuia tiresa ene mai lungo le tātou YouTube channel lo whātu mo o tau fa taile fa tasi mai le nei foi vanga le fiafi ya ame se foi niso ila topi ona mau mali tatou tua ya kopo eti ya Selina Siosi ya mai la tou malava pi ona mau mai le tatou pon kalame mala tua le radio Samos fli mai vetolu amo 5 minuti o te ale vale na ua e musu totongi mai tupewa upu ona marielea olo uloto fo ia uisi o te mauila lo maunga o te inu I timunga talua I olo ua lopa nau ta ia o e funga o iawe la upele fa apele pele ole ae so manatu ole ato e fo ia four brothers dear no suafa afa
Afaye te fia iloa O te maui sale imoa Afaye te fia iloa O loa lofa ato atoa Pe se piloa e ngatolo pe se atua loa Te pa ileva matanga tamalingi ai o ulo I mata Talofa I upu matala Ua pae pae pa ama O Yahweh Yawela upele fa pele pele Ole a somanatu Ole ato e fo ia For brothers Dia ea olo ingoa Afaye te via ilo Isale imoa O Yahweh la upele fa pele pele Ole a e somanatu Ole ato e voia For brothers Dia Afaye te via iloa Su e mai isale imoa Afaye te via iloa Su e mai isale imoa
Nai whaafifianga le nā mai le Tatiana. Ia, pe o ne ele tātou pesele nā o le funga la au. Ia, ai mai sei foi o le whaafonga mai o le tātou tinuu i le nei foi vanga o le fiafi. Whaatalo whātu le tātou porkalame e si vanga lea. Se usua le vaupolo a Pauli Yoelu, alo whātu uso whaatele whaatasi mai. Vimora au kuso lima whali malua malo le sei fua maruia. Alo fatu ya manuia fo ia malolongo le nei fiafi. Olo ofanga solo ia le tauvanga fo le po le tamirsanga kiurikiti fa samo moni. Ile tantu tunu o Samoa ina ia faa taunu atu le teimo le tātou tutu tasi ia waiai tātou I tālonga fo I o le quarter final, semi final ia male final. O le lau ke fiu e sa ili ilia ku ipe ingi resort fo I o tālonga ia. Ia ai le maua maila ia tia ui ia tātou resort na o tālonga pe o ne iai. Ia le whaangasolo ina o le kirikiti. Ia mo le tātou tunu o Samoa. Ia na o sile fia umalawa le tātou tunu ia le tūlanga pi o nei e tā penanga o le tūtu o tasi o le tātou tunu whaatasi mawhautasi Amerika Samoa lea o le mawhai. Ia ona awai le tātou tūunga ia o le tūtu o tasi o Samoa I le nei fo I tausanga. O niso vanga no whanga solo mo le teimile nei. E nisio ripoti o te whaitawatua Ile afiafine ile tūlanga fo ilea mo oele nai sio kaunko sio o kurwa ngalenga saulunga. Mo oele nai te tāpena whailo lai sene ave tā vale. Ia, mana tua tūlanga nai tā ua tele lo malamalama ile tūla fono. Talu wai nei, lea sa wha lea o ngā ina umai lai sene ave loli. Ia o kele ilopula le klasa e pe o le fia ile class lua ia ma class 5 o vaanga le na. Ia ma wha mano lo ina initial au whengaluenga le VT and set. E mafua mai le latu talia ino tupe ina ia pasi ele laisene. O ilato o lo whapena no su ele laisene. O vaanga le na lo whailo mai ia matala I tātou le tūlanga le na. Matala I tātou le tūlanga le na. Ina I alua o ngā lau sele. Nisio ka kouso le pefe o sa o le viti. Whai e o tau lai sene. E tā ua whailo malama I tū la whono I lunga le awala. O le ala le nā o lo whapena o na whaatino I nisio tamali I o le atu nua o onga. Po le ala vale tau e te tutongia. Ia o le me tā ua lo malama I le tū la whono I lunga le awala. Ia awangi kako kami foile leile. Koe ngā awala whaingo fie fōi ngā ro mga awa kukongi le kupe. Pe o le lavar ke leo le kupe ke mga kukongi. Ia mau atu lo le sene. Le tate tala no le tūlanga tau le sene. Le ai ali. E reise mea whapea ngai kukongo le sistema ni usi leo no vave mau eso le sene. Tā ua tele lalo follow I tūla whono. Ina ia mawhai e o na mawalo le sene ave tā vale. O telo I loia le temi. A ele temi na ufai tau e niso tate reporti. E umale ono masina o na maua o e whaongaina lo lena. Ia ona e anga vaale su elo le sene lo na lua pole restricted. Al temina le nei. Masalo e umalo le ono masina. E me isa olo ili tausanga. La whaira si o le va. La ke le va e te whaatali ei moro le sene. Ia ai pei o le temile nei o lo whapirano whanga solo le ono masina o tele I mautino le lei ai. Ai se koe sia kengel meanga. A whapeo na te whaafonga mai o na te o lewa kaunga su elo le sengi longa lua. Mo kaunga elo sue. Ia, au te fwile le whai mea tuu nei te ua whai nei o lungo le awala. Ia, ma wha le tonu wai maanu ingisi kupe ingisi sala. Ia, au ka kore kau wha le kongore ka mau a ingari kaunga ka o le sui fuanga o yei tātou. Whapea fwoi ne te anu I te a o ngai le tu la fono ia o onga o laisen. Nai mana ia. E le tā ua le vave maua lo laisengi. E ka ua lo malama I tu la fono I lungo le awala. Lango me le wa I le o le au lena ma le o le arrest witi lungo le awala. So le peia ngi o ngi fulu laisengi.
Tulangala na taua tele lo fa maoni pe ile a onga laisene na te iai. Ina ia e malama I tula fono I lunga le wala. E vau ia I le telo fa la vilave a maise ia o le telo sala e maua e tātou. Lona winga rafa pena te whaafonga mai. Whailo le senge ka ua kele mo e whewea ingo le whanau ia onga. Ia maise fo i o me whewa I e male ainga. A o lai e le laisene e ma whai ona e wherua I lunga le wala. O laisene wha pena ona ni liwina I le laisene New Zealand. Laisene Samoa. Le tātou tala noi laisene Samoa. E ma whai ona mailo laisene Samoa. Wha ni liu le laisene New Zealand. Ai le wha pela e oko meki. E ile me ta o le masalo vatu le laisene le na ia te oe e te whate I tai e lungo le awala. O ngā maua lo leo le waianga waa fo ile le lungo le awala wale le iala la walu lungo le awala. O ngā e alu lo le su e lau fulu le senge. Taua tele la le vanga le nao le su e lau fulu le senge. Ia e ia ile le senge ngā pe limit lo na teimi te whaunga. Ina pēr uma ona li liulo le sene Samoa ile le sene New Zealand. E ia le time limit fo ile le mo e te whaunga ina ile le senge. Pe ia e lua kausanga pe kausanga pe ia. Ia ona e alu le ari o ngā kokongu la le te whelua ilo le senge. Le waka kaunga e alu e whailo fulu le sene. Ia e ta ua tele le sila fio tātou vaenga le na. Ia mo le vau ia I o le telo le seleni alu. Inisio sala e misio vaenga. Ia e maua I tātou e leo loi lungo le awala. Nai vaenga le na manato le aso lulu. Ia pe a mo meisa vanoa le sunga le limalu malo le amwhaiona fasilingia I tūlanga le nao le taimi e whapena na umia I o le sene. Ia o le afo I le mao e whapena na yellow lena nga I le restricted ia ma le restricted nga I le fulu le sene. Nai vangala na nao le mai tawatu mo tātou le temile nei ina nei whapena na e whaimea tu a wata tau. Ona e alu e whaanga yoi ma whairo le senge pe a whapea o le ngā lawele whaielo fulu le senge. Whaatalo whatu fesi tia te vanga sikele I malo le seifua manuia. Le mafuta mai le tātou porkalame ia I Ausetalia. Alwhanga o te mai a Manuele ia o lai whaafonga whaalongolongo mai le tātou porkalame ia I si umu, sa anga I si umu le lei. Alo whaanga mai a lio I nei Ausetalia talo whai ngaruenga whaavaitemi. Ngaruenga whaavaitemi. Alo whatu a fesitia whaaftaile whaatasi mai manuia fo I le au mawai Ausetalia mo ngaruenga whaavaitemi. Mana tua le saunga le mu whaamolmole a fesi. Mana tua le tau saunga le mu. Ia o lo o nofo tapua I maina I o tau mātua meise na I o tau ainga. Ia au tau to e seai mo ngaruenga whaavaitemi. Ia longo atu le auso lo tau mafuta mana tua le tau saunga le mu whaamolmole. Ta ua tele le tau saunga le ngaua. Lava ngā whaalavilave na tutupu mo mua. Ia e whaiese le sona o ngā mo o tau. Ia e ta ua tele le ngata ina ave lau whaamaoni, tau whaamaoni I tau ngaluenga. Ia aua tu te whaalongolongo ti ngā, le ise me mau ma se file mu. E whaamua mua ia o tau le lisi le o whaiaku ia o kou. Mana tua le tau saunga le mu. I o tu e ta liu I o tau ainga, lo whaambuli mai nei mātua. Ia manai ainga, ia ewa ai mainga I kia luaku. O lau o luaku nga kia luaku ai. Kia luaku al whaakawar ka avale. Kia luaku al whaior fale. Wawa ai ai. Manai o tele. Ia alo whatuma o tau. Whaaftaile whaatasi mai I le tātou porkalame pe o nei le nei vanga. Tātou tala no I le vaenga leo le ngaluenga whaavaitemi. Tu baila mo tātou nei I New Zealand. Au te leo loa I aipe si kuwea leo mai o tātou tangata ngaluenga whaavaitemi I le taimi le nei o le tau maruru. Au te leo loa I ai po le ase tupe le leia anai tangata o le tātou watunu u. E o mai ngaluenga whaavaitemi le taimi le nei o le maruru. A maise o le tōtelo e la tau le wo mai le tai ono masina, tai fitu masina, o ke le iloa pe ia le uminga le o ke iloa nge inisio o malanga whaavaitemi. O le winga o la utala fo I le whai atuai, o ke le iloa pe si kuea. Langa mea moni lava le telo ngaruenga I le taimi o le tau maruru e kau wha le eise ngaruenga nei a tātou. Ia o ila o e kauringa apu le kau maruru. Timunga, maruru, marosil savili, ngisi o kaimi e aisa.
Taimila ia tau te ele aintonga ruenga. Ai o lo to tongi pea mea tau te no fuai. Tatu tala noala le vaenga lena. Kusa pe ko kele whainga ruenga, e tau te tongia lava le fale o lo tau no fuai. Whikange lai o e awha pe ko lus furu anga, korus furu le umalanga. E wha mautu le fale tasi. Ai ko kongir kanga kai ko kasi le lua se lau montupu. E umangi. E sikuea ngai ara wari ie. Le ia ko ngā pisingisi whapengi. Ko meio whatuanga. Ai o le teile o teimile tu te off work mai ono o le leanga o le tau. O le timu, marulu. Ai o te lo ilona. Po le ase tau se le ni le ie mauai. Pe awha pe tu te malanga mai le teimile nei o le tau marulu. Kasi le ngā vaenga. Ia waka kau fo ina tilo tilo ia i tātou ie amaianga ngaita ngata le tātou tinu ia pesi kuea le ngā awa ngā malanga le tai ono tai fitu masina ia ai kele ngā ruenga le whaatinoa ono o le tūlanga o le maruru ma le malosio le temunga ia au ngai alu lava le rente le moku o a menga koke kongi e umangi e miliongi e le au whaifa koanga ia ai o ka kounga o ngā o pute la a kurungo le whaalili nei vaenga le nā mor whaafong mai le tātua tenu le nei fuivanga le fiafi luas fulono minute wa te ali tu lai valu.
Ama vai o timunga, o langi
taula I tonu ho manaonga Ama vai o timunga Ualangi lelei Te aise pongisa Na iloa mea uma Oni aso alelei O aso ua masei Fai ele tonu e iloa ele moni O loa lofa After the rain, yeah, the sun gon' shine. Hold your head, better days in time. Even when it feels like you're losing your way, just breathe. It'll all be okay. Ama vai o timunga, ma vai timunga. Ualangi lele, te aise le pongisa, Iloa mea uma, aso alele, o aso ua masei, Iloa ele moni, o loa lofa. E ale na, ona I whaafiafianga na mo tātou le nei fuwanga le fiafima le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. Ina ua tula I mai le tātou teimi le wati le ua o kilo a kule ngia fiafi. Lusu mal tolu minuta na tā leo le iwa. Whaatalo whatu I nei pā anga wo lewa makere koe wheloa. Ya. Hana wawa I aku. Le ua whaatasi. Mai chama awang. Talo fatu chamba malo le se fumaruia ya fa momolo ile anga le leo le tua ya I por kalame mesio ngaruengo fe ngai oe ya male ainga malo no sai ya ke lo fu ngasa kile sa me alo fa ile so anga ngafi le so sautina ya malo lava mesili mataua ya ole aulia mai ono to waso ya pe ona ia ile so na nafi fa tele fa ta simai alo fatu mo oe male ainga ya linga te fole fatano fatule tanto por kalame ya joti ya silata le lava mafuta mai alo fatu haftai joti le fata simol tanto por kalame malo lava le sei fumruia ya malo fo ile fata simol tanto tutua ya male to tele niso ila to le mau mo le tanto por kalame ni vanga le fifune musika mo leva no tanto te e vai fo nei musika su fifilo yo le neipo ya ono le ua le fatenu ina le tanto por kalame pe ona iai ya ole tu le upenga ile loto ya mai le sunga le fa'afenga inga pasta poni funuti ya on olo malanga tu mo au sitalia inisio fa'alavlave pe ona iai la ante fatenu ina le tanto por kalame na pe ato italiu mai ya le au ona le atua ile nei fo ya fiafi pangasoro le tanto musika lus fulbidute ona talo le tula eiva Manu felelei e pepe se fia ya soma ao itane e aluma tauto ai o uma faufaunga lupe o levau se ilele maia e te aluma letali momoli la utusi e te moli
moli mauina lo unofo maletangi momoli la utusiete moli mauina lo unofo maletangi le maua sa umoe talu le manatu sunga iate oe e te fao malo io umafao faunga watasi lava oe malingi lingi lemu o loi mata malefa ano anoa uala vaya lea e fai mata limoau ile fa ano anoa uala vaya lea e fai mata limoau ile fa ano anoa Felele ai solo le se ai la matia osiona ola e peio le aso au amotu lilo atu aleto e vaia ai ona osio fa atauva mafuai onave o etu inu mamao tate vala vala onave o etu inu mamao tate vala vala tafia faya oni apau elele atu aile tosau o te saili la upele uavea ile atu lau lau mai mau o fua fuanga safaya uale tau lau oloa ingana tu ialo ufatu tofa o elo au oloa ingana tu ialo ufatu tofa o elo au Sa
O nai whaafiwhianga mō tātou le nei whauwanga la whiawhina ua toi 5 minute o na tālo leo le itu lai iwa. Iei nei fuafuanga o le nei wanga la whiawhi o manatu o le tawarunga toi I le tātou tautua meisio le tātou Port Kalame. Leile tua I malolonga e meisio fuafuanga o le nei a whiawhi ma le nei vai aso. Ia ona tātou wheroa ia I le asorulu I le lofa o maranga le lei o le atua. Patalo fatu ya tipa ia le ngata fo lea ala isea faalafi le maumali tātou Port Kalame lofa tele ma o tau. Manuia malolonga le nei po, manuia fo I fuafuanga ma le lauso le tātou tinu I whea amunga luenga meisio nei whanau ia o onga o le asoa taia. O whelai tātou le asorulu I le lofa o maranga le lei o le atua whaasoifuia. O te whaatusaina O oe o se tio a tamamora Fia tau atu o so ulangona Le tamafutanga ma oi a so uma Tate le fia inu Ini pua puanga Mani mea tinga Sao ia oe uatasi Ilo ulotoe Ole lunga Olo ufa amoe moe Olo ualofa E tu maupea Ele mafai ona toe Fata fea O alava Ni mea E tutupu mai Leta mafutanga Utelefa avai vai E tu maupea ma o elo au E oi Ile favavau Finangalo Maso uloto O se fatua tohto O omo omoga Ia taunu Ila taiwa faingao O utuina naunga Ile mafutanga Olo si uleo Avea maofia fianga Sauia oe Uatasi ai Lo John Sauia oe Uatasi ai lo ulotoe Ole lunga Olo ufa moe moe Lo alofa E tu maopea Ele mafai ona toe Fata fea Obo alava Ni mea E tutupu mai Leta mafutanga O telefa avai vai E tu maupea ma o elo au E o Ile favava
mawhai o na tō whaatawhea. Lava ni mea e tutupu mai, le tamafutanga o te lea.